Хаҥалас улууһугар Покровскайга суруйааччы, драматург, Саха СССР искусствотын үтүөлээх үлэһитэ Степан Ефремов 110 сааһын бэлиэтиир общественность үөрүүлээх мунньаҕа буолла. Бу тэрээһиҥҥэ Степан Ефремов айар үлэтигэр сүгүрүйээччилэр, кинини кытта чугастык алтыспыт дьоно, оҕолоро кыттыыны ыллылар. Хаҥалас улууһун народнай театрын артыыстара суруйааччы пьесаларыттан дьүһүйүүлэри толорон көрдөрдүлэр. Үбүлүөйгэ даҕатан, кииннэммит библиотека үлэһиттэрэ Степан Ефремов айар үлэтин олоҕун көрдөрөр быыстапканы бэлэмнээтилэр. Степан Ефремов бастакы Үлэһит түүлэ диэн пьесатын 19 саастааҕар суруйбута. Ити кэнниттэн барыта сүүрбэттэн тахса пьесаны, ордук гражданскай сэрии кэмин көрдөрөр ини-бии драманы Хардыылар, Киирик кэргэннэрэ, Куорат кыыһа, Чуумпу кытыл уонна Лэкиэс диэн кэмиэдьийэлэри суруйбута. Кини суруйар үлэтин таһынан үөрэх ситимигэр таһаарыылаахтык үлэлээн үгүс оскуоланы салайбыта. В общем, Степан Павлов мин өссө оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Биһиги оччотооҕуга 60 сылларга оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр саха тылын литературатыгар кини оскуолаҕа үөрэтии программатыгар киирэн биһи ону үөрэтэр этибит. Ини-биини билбэтэх оҕо саха оскуолатыгар суох этэ.